Школаын мыным умойгес, а садикын умой ӧвӧл. А малы озьы? Садикын озьы уг поты. Ксюша Капустина туэ Кабыста гуртысь школаын нырысетӥ классэ мынӥз. Солы удалтӥз шуыны луоз, классаз куать эшъёсыныз дышетске. Нош кыкетӥ классын татын воксё ӧвӧл. Но югдур шоры учкытэк, дышетӥсьёс азязы пуктэм ужпумъёссэс умой быдэсто. Гурт школа туала улонэн ог радэ вамыштыны тырше, бере уг кылё выль дышетон амалъёслэсь но. Тыршиськом. Вал сыӵе случайёсмы но, что районной олимпиадаын но нырысетӥ инты басьтӥзы вал. Ну, али эшъяськиськом Учи.руэн. Отын трос ужаськом, Яндекс учебникен ужаськом. Ас вакытаз Кабыста гуртысь школаын вань покчи классъёс тырмемын вал. Югдур берло аръёсы воштӥськыны ӧдъяз. Гуртын уж ӧвӧлэн егитъёс каре кошко. Соин вордскись нылпиослэн лыдзы но кулэсме. Но котькыӵе вакытэ школа гуртлэн шор сюлмыз вал. Дышетӥсьёс солэн азинскемезлы осконзэс уг ышто. Татын вал 40 пала, солэсь ятыр но луылӥзы пиналъёс. Собере ӧжытгес луыны кутскизы. Мон кутски татын ужаны 11 арысен. Соку вал ай ик 27 адями. Кылем арын ӧжытгес ни вал, туэ тани 13 адями кылиз. Азьвыл Кабыста гуртысь покчи классъёсын школа ужзэ нимаз радъяз вал. Туэ сое Улӥ Постолысь дышетсконнилэн бурд улаз сётӥзы. Реорганизация со нимаське. Юридической лицоос ӧжытгес мед кылёзы шуыса, соин милемыз огазеязы, азьло но ӵош ужаськомы вал, огазеын улӥськомы вал, малпаськом, кусыпъёсмы юнгес луозы. Соос милемлы юртто, ми соослы юрттом. Кабыста школаысь покчи классъёсты йылпумъямъёс дышетсконзэс Улӥ Постолын азинто. Туэ витетӥ классэ куинь пинал лыктӥз. Вуоно арын но сомындазы ик бадӟым семьязы кутозы. Елена Плотникова, Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».